Günaydın. Çok yoruldum herhalde. Daha iyi misin? İyiyim. Yıllarca uyumuş gibiyim. Ya sen? Bence biz dün gece güzel bir rüya görmüş olmalıyız. Evet. Rüya. Aç mısın? Açım. Ben de. Hem de kurt gibi. Zeynep Hanım, ben şimdi gidip size dünyanın en güzel tostunu getireceğim. Yanında da portakal suyu. Nasıl? Harika. O zaman ben gideyim. Tamam. Evet, rüyaymış. Ne sandın Zeynep Hanım? Gerçek olacak hali yoktu ya. Haklıymış. Gerçek olamayacak kadar güzeldi. Benim için hep gerçek kalacak. Bu ne ya? Baba? Kahretmesin! Yakacağım lan seni. Bu sefer yakacağım.
Buradayız. İyi, merak etme, iyi. Baba iyisin. Merak etme. Seni şimdi hastaneye yetiştireceğim. Zeynep yardım et. Ben artık seni tanıyamıyorum. Ne kumarın kaldı, ne yalanın. Utanmadan bir de atları salmışsın. Sen bunları yapacak çocuk muydun? Öyle oldum artık ben. Herkese bir hırs, bir öfke. Benim hırsım herkese değil. Benim hırsım dayıma. Sanki karşısında hasmı var. En ufak bir açıkta bu kadar ezilir mi insan? Sen de açık vermeyeceksin o zaman. Hem sen neredeydin bütün gece? Doğrusunu mu duymak istiyorsun? Korkutma beni oğlum. Gözünü seviyorum. Bavin'deydim ben. Onların kapısının önündeydim. Sabah kadar. Sabaha kadar. Zeynep Gökhan dizlerinde ağlarken de oradaydım. Kucağında uyurken de. Selçuk. Yoksa sen... Seviyorum anne ben bu kızı. Hep sevdim. Doğrusunu, yanlışını düşünmeden sevdim. Ama Gökhan bir şekilde hep Allah vere de bir delilik yapmasa şimdi bu. Kahve ister misin Sevinç Hanım? Hayır, hiçbir şey istemiyorum. Anne. Gökhan oğlum sen misin? Ya oğlum sen ne yaptın? Ha? Ne yaptın? Anne bak dinle. Ya neyi dinleyeyim ha? Neyi dinleyeyim? Baban evden nasıl çıktı biliyor musun? Aklım çıktı. Anne bir dinle ya. Hayır dinlemiyorum. Artık kendine gel Gökhan yeter. Anne bir yeter bir dinle. Babam kaza yapmış. Ama durumu iyi merak etme. Hastaneye gidiyoruz şimdi. Ne? Ne kazası? Nasıl oldu? Ya arabasıyla çarpmış bir yerleri işte. Ama gerçekten iyi. Hastaneye gidiyoruz şimdi. Tamam telefona ver o zaman. Telefona ver konuşacağım. Şu an konuşacak durumda değil anne. Nasıl konuşacak durumda değil? İyi diyorsun. Sen benden bir şey saklıyorsun. Doğruyu söyle Gökhan. Anne iyi durumda. Şu an sadece baygın. Anne hastaneye yetişmek üzereyim. Kapatıyorum. Siz zaten hastaneye gelirsiniz tamam mı? Gökhan. Biliyordum bir şey olacağını biliyordum. Fatma! Fatma! Çabuk Namı çağır bana. Hemen! Abla! Abla koş! Ay, inanmıyorum ya. Sevinç ne oluyor? Yenge ne oldu? Ali Hikmet. Ali Hikmet kaza yapmış. Yoksa bir şey mi olmuş abi? Yok, dur abla dur. Hayır, hayır hastaneye götürüyorlar. Otur. Tamam, kolonya getirin. Nerede olmuş kaza? Bilmiyorum ki. Gökhan iyi dedi, hastaneye götürmüşler. Sevinç doğruyu söyle bir şey mi oldu abi? Ya niye yalan söyleyeyim? Benim derdim bana yetiyor ne olur. İç bir yudum. Ben bir Gökhan'ı arayayım hemen. Nerede Namık nerede? Çabuk paltoları çantaları getirin. Trafik kazası geçirdi. Sanırım arabadan fırlamış. Hastamızın adı ne? Ali Hikmet Başar. Ali Hikmet Bey iyi misiniz? Ali Hikmet Bey. Yok cevap vermiyor yine. Hadi gidelim hadi. Abla sen nereye bu halde? Ben de geleceğim. Abimi göreceğim ben. Sağ ol Olur mu hiç Gülizar. yenge? Hadi gidelim hadi. Neredesin sen Namık? Neredesin bir saattir? Çabuk, çabuk diyorum. Kapa. Hadi. Hızlı. Çabuk. Aç
açmıyor işte. Açmıyor. Ben de burada böyle sinir oluyorum. Sen bu kafayla gidersen daha çok sinir olursun. En azından elimden geleni yaptım derim. Hem Gökhan öyle hemen vazgeçmez benden. Banu, çocuk değilsin ki sen. Görmüyor musun? Gökhan seninle değil ki vazgeçsin. Ya alışkanlığı var bana, biliyorum. Hem Sevinç teyze de yardım edeceğim dedi. Sevinç Hanım mı? Evet. Kızım, gözünü aç. Sen Gökhan'ın burada kalması için bahanesin. Biz ortak olduk ya. Siz de evlenince her şey yoluna girecek sanıyor. Nesi kötü bunun? Bu kötü değil. Hatta senin için büyük bir avantaj. Ama yine de küçük bir sorunun var canım. Gökhan. Diyorum ki Gökhan seninle evlenmek istemiyor. Önce bunu kabul edeceksin. Kabul edip ondan sonra değiştireceksin. Sağ ol anne ya. Çok yardımcı oldun yine. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? O Gökhan eninde sonunda benimle evlenecek. Bak görürsün. Deli gibi geçti gitti yanımdan ya. Böyle olacağı belliydi. Orada vakit kaybetmeseydim eğer. Senin hiçbir suçun yok. Kaza bu. Evet. Öyle ama eğer erkenden yetişip yavaşlatabilseydim belki böyle olmazdı. Durumu nasıl? Muayene sırasında anormal bir durum fark etmedim. Bilinci açık mı peki? Evet, açık. Yalnız bu çarpmadan kaynaklanan bir iki ufak ezik söz konusu. Bunlarla ilgili de size daha sonra bilgi vereceğim. Tamam. Kendisini görebilir miyiz? Dediğim gibi tüm tetkikler sona ersin. Ondan sonra biz size haber verelim. Bu arada bunlar oldukça uzun süren tetkikler. O yüzden siz isterseniz aşağıda bekleyebilirsiniz. Tamam. Teşekkür ederiz. Rica ederim. Tekrar geçmiş olsun. Merak etme, iyi olacak. Buyur beyim, işte kağıtlar. Bu da doğum belgesi. Bundan gayrı Gökhan senin öz be öz oğlundur. Zülfikar, bana bak. Bu sır. Sırrınız namusumdur beyim. Gökhan beyimizin senin oğlun olmadığını kimse bilmeyecek. Mezara kadar. Biz kızımla gideceğiz buralardan. Haberin olsun istedim. Tamam. Saat kaçta? Daha erken olamaz. Estağfurullah. Tamam, geleceğim. Afiyet olsun. Hakan Bey, Hayırdır? Ali Hikmet kaza geçirmiş.
Ölmüş mü? Hakan Bey bilmiyorum. Hastanedeymiş. Ama soruyor çocuklar. Bilmeden gelmeyeceksin. Bir daha olmaz efendim. Git. Hemen öğreniyorum. Ölmeyeceksin Ali Hikmet. Ölmeyeceksin. Bana yaptıklarının bedelini ödemeden ölmeyeceksin. Önce sen, sonra da kızın. Biz 2 çay rica edebilir miyiz? Zeynep sen şöyle geç otur istersen ben getiririm. Tamam. Gökhan oğlum. Anneciğim tamam sakin ol. Ya biz göremedik babanı. Tahlil falan dediler. Ne tahlili bunlar? Doktorlar iyi olacak dedi. Babam iyi merak etmeyin tamam mı? Göstermediler oğlum bize. Çok merak ettik. Halacığım tahlil yapacağım dediler ya. Tahlillerden sonra bize sağlıklı bilgi verecekler tamam mı? Merak etmeyin siz. Beklemekten başka çaremiz yok. Geçmiş olsun kuzen. Sağ ol. Hadi geçin oturun şöyle. Ah be oğlum, ah be oğlum. Senin ne işin var bağ evinde? Yani şu kız geldiğinden beri başımıza gelmeyen kalmadı. Görmüyor musun bunu? Ne yapayım? Nerede olduğunu merak ediyorlardı. Merak ettik oğlum. Abim seni soruyordu. Yani bunları daha sonra konuşacağız Gökhan. Daha sonra. Hayır anneciğim, şimdi konuşalım. Gece yarısı kızı tek başına sokakta mı bıraksaydın? Bıraksaydın. Sana ne oğlum, sana ne? Sana ne? Bıraksaydın tabii. Sevinç ayıp oluyor. Bize bakıyor. Ay ne yapayım? Zeynep. Onun burada ne işi var? Anne! Senin burada ne işin var ha? Senin ne işin var burada? Anne tamam yeter ya. Sevinç ne yapıyorsun? Rezil oluyoruz herkese. Ali Hikmet Bey'i ben buldum. Birlikte getirdik buraya. Hem suçlu hem güçlü. Ben suçlu değilim. Atları da ben salmadım. Siz beni suçlayacağınıza gerçek düşmanınızı bulun. Yalancı! Yenge. Anne tamam artık saçmalıyorsun ha. Rezil olacağız herkese. Yeter ya. Zeynep. Gidiyorum ben. Zeynep. İnan ben de bıktım. Annemin adına senden özür dilemekten, bu başına gelenlere engel olamamaktan bıktım. Bunun seninle bir ilgisi yok ki. Buraya hiç gelmemeliydim. Hayır sen doğru olanı yaptın. Neyse. Doğru veya yanlış. Ben gidiyorum. Zeynep lütfen. Bak babamın durumu içeride belli değil zaten. Bir de seni merak etmek zorunda kalmayayım. Beni bekle, hemen geleceğim. Ama ben... Zeynep. Bak, şu arabanın anahtarını al. Beni bekle, lütfen. Gülizar. Gülizar. Zülfikar, ne yapıyorsun sen? Sen evde miydin? Aa, Hiç ilacımı arıyorum değil mi? ilaçların orada ya. Ha, iyi. Çeki önümden, çeki programı kaçıracağım. Ben geldim baktım sen nerelerdeydin? Yoktun. Yürüyüşe çıktım. Öyle yat yat canım sıkıldı. Zeynep de aramadı. Nerededir, ne yapar o kız bilmiyorum. Senin olanlardan haberin yok galiba. Ne olmuş ki? Ali Hikmet Bey büyük kaza geçirmiş. Takla atmış diyorlar. Şimdi nasılmış? Onu da bilen yok. Hiç merak etmeyin. Sonuçlarını bizzat inceledim. Durumu çok iyi. Oh çok şükür. Çok şükür sen için. Yalnız her ihtimale karşı biraz daha misafir edeceğiz kendisini. Peki biz görebilir miyiz? Tabii buyurun. Çok teşekkürler doktor. Olsun efendim ne demek. Gökhan gel. Gel baban iyiymiş gel. Ali Hikmet Bey iyi misin? İyiyim Sevinç, iyiyim. Merak etme. Abi.
Çok korkuttun bizi abi. Korkma Nedret. Kötülere kolay kolay bir şey olmaz. Merak etme. Sen yine de bir dahaki sefere bu kadar hızlı yapma baba. Oğlum kurtardı beni. Çok şükür. Geçmiş olsun dayı. Sen nasıl oldu, ne oldu? Bir anlatsan şunu abi. Nasıl olacak? Kaza geliyorum demez. Oldu işte. Arabanın lastiği patladı. Direksiyonu kontrol edemedim. Sonra birdenbire tosladık işte. Bayılmışım. Arabadan nasıl çıktığımı da hatırlamıyorum. Ben kaza yerine geldiğimde sen arabadan bayağı uzaktaydın baba. Başında da Zeynep bekliyordu. Neyse. Eğer arabadan çıkmasaydın... Araba yandı değil mi? Aa, araba yandı mı? Evet. Aman Allah'ım, verilmiş sadakamız varmış. Sevinç bir kurban keselim. Tamam. Tamam uzatmayın artık tamam. Geçti gitti. Ya senin eşin yok mu? Ha? Allah Allah. Benim hiç oturmaya hakkım yok mu? Herkes hastanede zaten. İyi tamam bir şey demedik. Ya Gülizar be. Benim halim yok. Bana bir ayran yapsana sen. Ha? Yani Zülfikar, 40 yılda bir program seyredeyim dedim. Çok teşekkür ederim. Sarı saçlıyım. Nasıl olacak bak burada izleyicilerden birine deneyelim. Ay ben de dene. Güzel, mis gibi. Böyle rahat mı bey? İyi. Beyim, bir isteğin, bir emrin var mı? Sağ ol Namık. Sağ ol. Efendim. Ha Şükrü. Sen misin? İyiyim. Kaza bu canım. Geldi geçti işte. Oldu. Ne yapalım? Şükrü. Ya senden birkaç gün daha müsaade isteyeceğim. Sana da ayıp oldu biliyorum ama çıkınca halledeceğim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz söz. Hadi. Sağ ol. Selametle. Bir işi beceremedin lan. Eline yüzüne bulaştırdın. Görmüyor musun senin yüzünden ne hallere düşüyorum? Abi deme şimdi şöyle. Ama bitti. Bitti. Bu kadar. Bundan böyle şirket yasak sana. Bağa gideceksin artık. Becerebilirsen portakal toplayacaksın orada. Namık. Şu atları satın almak isteyen adamları tekrar çağırsana bana. Tamam Gökhan Bey. Oğlum. Onca at. Senin göz bebeğin onlar. Ne yapacaksın onları? Satacağım baba. Hazır alıcı da çıkmışken. Oğlum, sen o atlardan nasıl vazgeçeceksin? Kıyamazsın ki sen onlara. Bu cibilliyet sizin yüzünden. Olan olmuş baba. Bu benim kararım. Hem birinin çözüm üretmesi gerekiyor değil mi? Lütfen bu konuyu kapatalım mı artık? Evet, bence de kapatalım. Hadi. Yani siz gidin çünkü doktor da yormayın dedi. Hadi siz dinlenin. Gökhan, oğlum hadi sen de. Affedersin Zeynep, çok beklettim değil mi? Neyi beklediğimi de bilmiyorum ya. Baban nasıl? İyi. Daha da iyi olacak. İnşallah benim babam da iyidir. Tabii ya. Hadi gel seni hemen babana götüreyim. Zeynep. Ne düşündüğünü biliyorum. Ama gurur yapmana gerek yok bence. Zaten herkes hastanede. Çiftlikte kimse yok. Hem sana söz veriyorum. Beraber gideceğiz, beraber çıkacağız. Hadi.
Sen sesi duyunca mı çıktın evden? Anlamadım. Babamın kazasını diyor. Evet, deprem oluyor sandım. Zeynep, babamı sen kurtardın değil mi? Ne önemi var ki? Önemli olan kurtulmuş olması. Ne demek ne önemi var? Bu her şeyi değiştirir. Bak Zeynep, eğer babam bunu öğrenirse... Affedecek beni. Ben suçlu değilim ki. Affedecek hiçbir şey yapmadım ben. Biliyorum Zeynep, ben o yüzden söylemedim ki. Ya ne demek istiyorsun? Ben babandan medet dilemem dedim. Zeynep. Ya lütfen artık bu konuyu kapatalım, tamam mı? Size taze portakal suyu sıktırdım. Sevinç. Otur bakayım şuraya. Ne oldu? Sen bu Zeynep denen kızı atları salarken gördüğünden emin misin? Nereden çıktı şimdi bu? Sana emin misin dedim. Evet. Yani gözlerimle gördüm. Ayrıca böyle bir kalleşliği ondan başka kim yapacak? Ya bana bu işin içinde başka bir iş var gibi geliyor ama... Ne işi olacak Ali Hikmet? Olan olay ortada zaten. Hem sen niye düşünüyorsun ki bunları? Gökhan'ım gitti atları topladı getirdi işte. Ay dinlenmen lazım senin. Lütfen al şuradan bir yudum. Sen bu kızı tam olarak ne zaman gördün, nasıl gördün? Anlat şunu. İşte akşam mutfağa indim. Kendime süt koyuyordum. Ondan sonra... Ya o kadın. Kızı gördüğün anı soruyorum sana. Çok... Ya nasıl gördün bunu ya? Az sabret onu anlatıyorum. Sütü koyuyordum sonra atların sesini duydum. Dışarı fırladım. Şeyi gördüm. Böyle ahırdan atlar kaçarken Zeynep böyle arkalarından baktı sonra eve girdi. Neyse hadi iç bir yudum. Portakal toplayacakmışım. Adam beni resmen şirketten kovdu ya. O şimdi sinirli. Her şey üst üste geldi. Geçsin anne bunları, geçsin. Sen de az değilsin ama şimdi. O paralar çalındı anne. Yalan söylemiyorum ben. Atları niye saldın? Derdin yetmiyor muydu? Delirdim çünkü. Beni hırsız çıkardı ya. Ben de madem öyle işte böyle dedim. Ha iyi dedin. Sevinç her şeyi biliyor. Koz geçti eline. Canımıza ot tıkayacak. Ne yapacak anne? Ne yapacak? Dayın duyarsa ne olur biliyor musun? Ne olur? Kovacak mı bizi? Bu kadar işte. Bize verdiği değer bu kadar. Kardeşiymiş, yeğeniymiş hiçbir şey umrunda değil bunun. Varsa yoksa oğlu, malı, mülkü. O malda mülkte benim de hakkım var. Ben ne yapıyorum? Bekliyorum. Gün gelecek sen geçeceksin bu çiftliğin başına. Ya Gökhan varken mümkün mü hiç? Gökhan'ın umrunda değil buralar. Gideceğim diyor bak. Yeter ki sen aklı başında davran. Çocuk muyum ben anne? Ha? Çocuk muyum? Çocuksun. Evet çocuksun. Hiçbir şey bildiğin yok senin. Ben neler gördüm geçirdim. Gün gelir Gökhanel sen bey olursun. Yeter ki aklını kullan. Keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner. Ben Fatma ablaya bir şeyler hazırlatıyorum. Tamam, ben de bir babama bakacağım. Burada buluşalım. Tamam. Baba. Kızım. İyi misin? İyiyim kızım. Seni merak ettim. İşte kaza oldu baba, biliyorsundur. Ha, beyin durumu nasılmış? İyiymiş. Şimdi hiç o adamdan bahsetmeyelim, olur mu? Sen ne yaptın, hazırlandın mı? Zeynep, benim halletmem gereken bir iki iş var. Ondan sonra gideceğiz. Ne işiymiş baba şimdi bu? Benim görmem gereken birkaç kişi var. Anlatırım sonra. Baba vallahi bak, benim burada bir dakika durmaya gücüm kalmadı. Dayanamıyorum ben artık. Baban için. Hı? Akşama kadar sabret. Hadi.
Gelmiş geçmiş olsun Gökhan Bey'im. Allah Ali Hikmet Bey'imizi bağışladı bize. Sağ ol Fatma abla. Ben bayağı acıkmışım ya. Kolay mı? O kadar saat ayakta kaldım. Yok kazadır, yok bilmem nedir. Sorma. Anneanne! Ne oldu lan? Uyandın mı sen? Ya çok korkunç bir rüya gördüm anneanne. Atlar böyle üstüme geliyordu. Arkasında da o adam vardı. Hay Allah! Kimmiş o adam Taci? Aman atların salındığı gece bu uykusundan fırladı. Ahırın önünde bir adam gördüm diye tutturdu. Ben de umacıdır dedim. Taci, gel bakayım sen buraya. Anlat bakayım, ne gördün sen? Birisi vardı. Nasıl birisi? Böyle pantolonu var ama simsiyah. Yüzü de yok. Çok korkunçtu Gökhan abi. Aa Gökhan benim çocuk işte uyduruyor. Ya uydurmuyorum anneanne. Gördüm. Hep korkutuyor beni. Taci, sen benim ne kadar güçlü olduğumu biliyorsun değil mi? Biliyorum. Tamam işte. Ben gidip şimdi onu kovacağım. Bir daha da onu görmeyeceksin. Hem ben buradayken sana kimse zarar veremez, korkma. Ama sen yokken. O zaman da bakarız bir çaresine be Taci, tamam mı? Sağ ol Gökhan Bey'im sağ ol. Sen de sağ ol Fatma abla. Baba akşama kadar işlerin biter değil mi? Tamam kızım, bitiririm merak etme. Aa gel oğlum, hoş geldin. Biz bir an önce gidelim olur mu? Anlamadım. Babamın biraz işleri var da akşam gelecek yanımıza. Tamam. Allah razı olsun oğlum senden. Kızım senin yanında ya, içim rahat benim. Estağfurullah dayı. Hadi biz gidelim. Ha baba. Telefonunu bekleyeceğim. Geç kalma tamam mı? Bak otobüse yetişeceğiz. Tamam kızım, çıkmadan ararım seni. Tamam. Tamam anne. Bir değişiklik olursa bana haber verirsin. Görüşürüz. Ne oldu? Hastaneye gitmiyor musun sen? Yok, gerek kalmadı. İyiymiş ve zaten uyuyormuş. Yemek yeriz o zaman. Vallahi hayır diyemeyeceğim. Sen git otur.